Naimbag nga panagbibuya yung gagayen kay kakabsat. Siyak ni Joan Alveza, taga-apa di Cagayan. Ken top 8 para iti Grand Finals iti liliwa ken layout iti OFW si Ilocano. Magustuhan niya kumaan ng dahil ikanta. Sapay kumabiyag puta indingang un-unoy tuy agayat ken ka sonataan na igamer iti ayat anagtaot kaunggan tuy puso langit iti kaya rigak ken ka wensi ka tinar arapa ako napatek ka tuy puso ken ritna jakaya amapukaw kat din na si kalaeng hinay ayat ko hindi ita kenti agnanayon si kabiyag ko makaiga po no apay naragsak tilubong ko si kalaeng hinay ayat ko si kalaeng o salda to'y biyag ko napatek ka dito'y puso wensi ka si katinay ayat ko langit iti kaya rigak ken ka wensi ka ti inar arapa ako napatek ka tuy puso ken riknap jakaya amapukaw kat din na si kalaeng hinay ayat ko hindi ita kenti agnanayon si kabiyag ko